Sa vaka na itekiteki na ita, nodatou mai gunu vata rawa. Isa na gunu ni veitalatala, ni ko sa na gole ni mataka. Mai. Ei, sa na gole tiko nomu sista ni mataka. Muca ni valu. Muca ni valu mai Vietnam. Teka muca kena ikamu vinaka nikua, na veitokoni vinaka ni Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Dua na ikau ni sere keitou lagata tiko ena yakavi vinaka nikua. E Umika Qalo. Elena Domoni. Me baleta tiko ga na marama tau qo, ni sa na tara tiko na nona ilesilesi vou ena siga ni mataka me sa na gole tiko yani ena vei o balabalavu, na vanua sara ga e tu kina na cagilaba kei na ua ni meca. Beti Apollo. A? Lai Beti Apollo. Ai, na vei o. Awa, e dua na ivola e lako tiko mai na vei o balabalavu. Na ivola ni Beti Apollo. Sa marama tau qo. E sa rauta me sega ni kila ni lako mai na cagilaba na siga Moniti. O somo. Sa o kaya, baleta ni o sa. Sega ni drau tukuna mai kemudrau sa tukuna na veitalatala vei koya ni vakarau lako ena vei o balavu. Right. Kevaka drau tukuna vei au mo lako i Vietnam se Iraki se Iran. Io. Ia na bula ni valu. Na vei o balavu ni na takosova yani maliwa lala. Yago na o balavu. Vei o balavu. E levu tu na o balabalavu e marama tau, na sa vakavinavinaka ni o sa tukuna tiko mai na cakacaka o sa lai qarava. Ia sa kerei iko me rauta ga na kisi vakarautaki, se na iga tukuna me boso rauta, cegu mai na cakacaka. Kua ni sa betibeti tu ga, betibeti tu ga. Na gauna iko na betibeti tu kina iko na oca, na wakiwaki na ligamu. Na gauna sa. E mata na itavi ko lai qarava. Ia na ilavo. Na qai vakauti mai eso na kemudrau Apollo. O. Io. Sa kua de kere. Sa grapes. Qai lewa ga iko, o koya ga iko nanuma. O turaga qo, o turaga tau, o turaga tau. O kerekere kei ma vako mai vua so na capsicum. Okay, right. E tiko tale ga vanua kemuni lica. Capsicum, ka qima. Ka qima. Ka qima. Iko a baleta ni ko sa na vulica rawa. Io. Na ka iko sa volai raica qori. Sa vuli. So tale na vua ni kau e bula na noda vanua e tu mai ka? Na ni, kei na veika. Right, yeah. Na tamata qori o koya me laukati ni se lili tu. Vakanuinui vinaka tale na nomuni qaravi tavi ena yakavi vinaka nikua. Vanua cava duidui eda veitokani mai kina, osooso tu na vakasama. So era sega ni cakacaka na noa, ra sa qai cakacaka nikua, vaka me kidacala na nodra vakasama. Ni ra lako curuma tu na veika eso vakacakacaka, baleta sa balavu na cegu. Vakaraubuka, Vakarauwai, Sigatabu, Moniti, cegu tale na noa, Tusiti. Kemudou vutu lewena se vutu ka, vutu cina? Na vutu cava iko vinakata o iko mo Sega, au via taroga, mo taroga mataqali vutu. Right. Io. Ko na ka ni vei qo, ka ni loma ni veikauloa, se ka ni veidabibi? O keitou na vutu rakaraka. Koya ka vakacava ya? E, koya tu i Batini Sawana. Koya iko dau dabe kina vakacagicagi mai na Bunikadamu, Wainunu mai Bua, ena veinukunuku, o na raica kina na vu ni vutu levu qo. Davo vakacagicagi, o na qai tadrava tu kina na vuravura ni sa nomu. O koya ena kena yaga qo. Rogoca kena yaga qo. Vutu vaqo, o koya e dua na vuana, ena dua na yanuyanu e ciri. Io. E kauti koya na vuso ni biau. Right. Na gauna e yaco kina vua na dua na yanuyanu, e kasa. Taveuni. E tubu ka dre. Oti a lutu tale. Right. Oti a toso tale. Na vanua kece e lako kina. Io. Ena e kadre ka bula kina. O koya na noda ibola, na sucu vakadodonu. E sega ni sucu, e sega ni sucu na noqu taro. Mai. Rogoca, kau tukuna vei Demesi, ni ko dabe ena ruku ni vu ni vutu mai na Bunikadamu, Wainunu mai Bua. Ena nomu vakasama o na raica na vuravura. A raica. Sa dina. O na raica sara ga na vuravura. Na vakasama ga. Ena qai kauta mai vei iko na veika vinaka mo na lako curuma, me vaka na nona idabedabe sa mai dabe tu kina qo. A raica. E dua na gauna na vica na yabaki sa oti. 10 na vutu sa dua na cava? Gona, kevaka mo drau vakataroga sara vakamatata. Se cava na kena yaga, o koya na kena yaga tale ga o koya, e walia na mate na HIV and AIDS. Sa dina. Io. Ena noda vuravura taucoko, e sa bera ni vakadinadinataki me dua na, e wali ni. Kevaka se bera me ra gole na vuniwai na koro me ra lai raica. Me ra lai raica na vu ni vutu. Io. E kari na tolona, kari na tolona, kari na tolona. Kena ibalebale se tiko na kulina. Se tiko na kulina. O koya mo sa, iko mo saga mo karia na keli. E walia o koya na mate levu ya. Sa dina. HIV and AIDS. Na coronavirus. Na koya yaco mai na vica na yabaki sa oti. Koya qai vica na, koya na kau qo na vevedu. Koya na vevedu, koya cicivaki tiko mai vana bono, koya sa qai lewa na mataivalu. Talaki kece vadua na vevedu. Io. Baleta keda meda vakayagataka na icula e gole mai. Io, io, io. Na cava na yaca ni icula ya? Anil. Anil. Qasi ni Jeme mai Koti. Qai mai na koro ni mai RKS kece era tuvani tu kina na vu ni vevedu. Qo ra sa gole yani. Sa maki kece vadua. Sa maki ra gole yani na mataivalu. Io, io, io. Musulaki na vu ni vevedu, musulaki tale ga na vu ni vutu. Ni ra totoka tu na drau. Ni totoka tu na drau. Ai. Tovolea mada, tovolea na vutu, se ni macala na gaga ya se gaga ga. Dredre Ga Mo Cegu, ni qai lesu vei kemuni tale mai kei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Ni bula vinaka Isikeli, vakanuinui vinaka na vuni veiqaravi. Dina sara. Sara toka ga loma ni Tolili. Right. Na LT1234. Io. Ai. 30. 30. Doves. Black Arrow. Vei Doves, bula vinaka, vakanuinui vinaka na vuni veiqaravi. Donu na. Ena yakavi nikua na veitokoni vinaka nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Sa vakavinavinaka vei iratou na tabacakacaka ni gaunisala. Io. Na gaunisala me gole sobu i Korovou ki QS. Io. Sa voleka ni ra hump taucoko ga na veikorokoro. Wala na cava e leqa? Na, sega baleta na levu ni siti. Bera me sema na hump. Io. Sema na hump. Sema na hump me berabera. Caka na wasika levu na veiko. Na cici ga ni vaqo. Kete, tubu tau. I Burerua hump kea. Cici yani vaqo i Saukasa hump. Cici yani vaqo Lodonikoro hump. Cici yani vaqo i Nananu hump. Io, vinaka. Sa hump tu ga baleta na cava? Kena maroroi tiko na nona lewe ni vanua. Vakavinavinaka tiko na tabana ni gaunisala ena kena sa yadrava tiko na tikina ya. Sa dua na ka na vakacici lori tu vei ira na dau vakacici lori na lori ni waqa, e? Vakabibi ira na mai Vanua Levu, ni ra dau lesu mai Vanua Levu. Sa dua na ka na nodra gu mai ki Suva. Na cava ka ra gutu tiko mai ki Suva? Na ilava, na ilava mai biu. Na? Na ilava, na ika mai vanua. Vei ira kece sara na draiva, vakanuinui vinaka tiko yani ni na maroroi tiko na lawa ni gaunisala ena vuku ni veivakacalaka eso era ni yaco. Kevaka eda mani vakawelewele. Se cava? Kemuni mani vakavinavinaka na nodra gole tiko mai Vanua Levu. Io. Levu na veivakatorocaketaki yaco tu qo ena noda vanua, na noda Viti. Io. Kai Vanua Levu. Vakaosooso tiko e Viti Levu kemudou? Sega, sega ni vakaosooso. Keimami kauta mai na vuku, na vakasama, na yalomatua. Io. Keimami kauta vata tiko mai vata kei keimami. Mai vakatetei, mai veiva- Raramataki? Io, veivakararamataki. Io, okay. Kevaka o kauta tiko mai na koro e dua na ka vinaka me wasea vei keimami Viti Levu. E dua sara ga mai Vanua Levu, e lako mai o sa toro qori mai nomu. Na vakalevu. A? Moli, moli. Kila na nodratou vuku na luvemu. Io. Baleti keitou. Right. Io, vosa mada vakavanua levu, marama tau. E rawa ni da vakamacalataka na veika eso me baleti keda. Io, cavuta mada eso na vosa vaka mo vakabula mada na. Hare, hare. Hare. Vakanuinui vinaka tu yani, vinaka vakalevu sara vei kemuni na marama tau, na turaga tau, na vakayagataka tu na gaunisala levu vei keitou na Lodoni Road. Ena kena muri tu mai mo ni dau gole mai. Dua na ka ni neimami lomani kemuni. Vinaka. Ni o keitou mai na voli keitou levu, na idewadewa ki Vanua Levu ki Suva. Vinaka, vinaka tamada levu. Kevaka e dua mai Vanua Levu ena via gole i Australia, ena dewa mai Natovi. Vinaka. Ena muria mai na qele vaka Northland. Io. Ena qai mai vodo na waqavuka. Ena sega ni rawa vakadua ni na vodo mai na waqavuka mai Labasa ki Nadi, ena sega ni rawa. O koya me na muria mai vaqo e Natovi. Kena ibalebale na veivakalougatataki e sobu mai loma ni gaunisala. Na vakalevu tamada levu. E sobu mai loma ni gaunisala na veivakalougatataki, na blessing. Sa qai lai vodo na waqavuka, sa qai gole Nadi. Io. Me laki veiqaravi sara. Se na va. Na kena uro tara tiko Gaundar. Ia Gaundar City. Vakabula tiko yani vei kemudou kece sara na lewe ni waqa, na kuru ni waqa ni Gaundar City. Dou bula. Vinaka vakalevu sara na veiqaravi. Interlink. Interlink. Vakabula tale tu ga vua na checker naba dua totoka vakaoti vei Moji Tovata, malo miau. Waqa sipiti. Au. Mai, mai, mai. Coqaua. Dina sara, dina. Vei ratou kece na staff ni Interlink, right, na veiqaravi voli na Tovi, Nabouwalu, vinaka vakalevu sara dau vata voli mai na bogi nikua. Donu vinaka. Kena duidui tavi na dui qarava, da vakavinavinaka tale tu ga vei ira na era dau vakauaqa. Right. O ira na draiva. Io. Public transport. Right. Kila dua na ka me da public health. Vakavinavinaka vakalevu vei ira baleta o ira qo era taqomaki keda. Right, dina sara. Mai na dua na vanua kei na dua na vanua, na vanua ni veiqaravi. O sega, io, marama tau mo vakasarasarataki koya mada. I vei? I Vanua Levu. Me matai se. Vata, a? E bera tu ni o oti na koso ni vuli qalo. Taimi sa na qai on rawa. Right. Iko mo vuli. Au dau raici Elenoa, marama tau, ni sa dau kivici au mai vaqo. Me qai dau kijikiji na ucuna. Vinaka. Sa dau rerevaki sara. O Deni, o koya sa lako vakawasa mai na koro. Dua na siga tamata levu, tou na qai gade, tou gade vavinaka, tou gade Vanua Levu. Right. Lai sarasara vavinaka. Vata kei kemudou sa toka i Viti Levu. Io. So na gauna lai raica vaka, dou so beka na ka o lai vulica mai. Dina, dina, dina. Mai, kaukau lesu. Io, dina. Levu keitou na noda buli. Na ka vuli vinaka duadua era ni da vulica vei ira mai Vanua Levu. na ivukivuki, na iwalewale, kei na matoto, na maqosa ni veiqaravi, tiko vei ira na wekaqu mai Vanua Levu. Vinaka Tamada Levu. Dou bula vinaka na. Dou tukuna o ratou mai Lutu, koko kila naka. Io, kila naka. Baleta ni o ratou na marama ni Vanua Levu. Na qai vavulica vei iko o Ramasi. O Vitale. O, bula vinaka vei Tavalevu. O, Tavalevu qori o Ramasi. E vakasaqa tiko vua na dua na valenikana levu duadua i Walu Bay. O koya na tuna. Koya na ika na tuna, e sega ni musumusuka. Na gata ni ligana, na tokuku ni ligana. O Tavalevu qo, e musumusuka ga i ligana na tuna. Vakabula tiko yani vei Tavale Vitale Ramasi. Vinaka vakalevu sara na sema voli mai. Ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Tamani ka vakuri na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua, na veitokoni vinaka nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Weekend qo, Lautoka. Weekend qo, Lautoka, siga Vakarauwai. Baci lai veitokani tale tu kei ratou na matatimi ni Drua, ena sota vata kei na matatimi ni Force. Western Force. Western Force. Ia, sega ni macala tiko, e, na draki eda donumaka tu qo, e. Na Drua, o koya na draki. Soko ga. E soko ga. Sa dina. Dua mada na qito na yabaki sa oti ya, qai tukuni ga kei na tarovi na qito qori kevaka e qai na sese. Luvu na rara, e, Waratasi. Luvu na rara, mai na Chetalpaka na qito e caka ga. Baleta na Drua, o koya na draki cava ga e rawa ni na soko kina. Sa dina. Ia, mai vua na lawa ni OHS, kevaka sa mani qai lidi na sese kei na livaliva, sa rawa ni na qai tarovi na qito. Ke uca, se mani cava, ena qito na lako ga. Macawa qo, ni vinaka tiko ni da na lai sota yani ena dua tale na wavoki ni sotasota ni Super Rugby Pacific, ena rara mai na Churchill Park mai Lautoka. O Force vakadavo Reds macawa sa oti. Sa dina. O Reds vaka me a dredre toka na nona davo vei ira na veitimi lelevu. Io. Era vakacaca. O koya mada ga vakalusia na matatimi ni Brumbies. Right. Na matatimi ni Reds. Mokuti Waratasi. Sa dina. Nona lako tu mai ya, baci mai davo ena macawa eda sa qai vakanadakuya qo vua na matatimi ni Western Force. Right. Ena dua na kai levu. Io. Na namaki tale tu mai qori na matatimi ni Force. Io. Me na rau mai katuvu vata kei na matatimi ni Drua. Drua tukuna sega ni rawata. Sega ni rawa ni na soli vakarawarawa na rara mai Churchill Park. Fortress. Mai Lautoka. Fortress kei Malimali da lai sota yani kina vakalevu. Nanuma tiko na Bin nei Punjas. Koya na Buja. E, mo na volia. Buja Mix. Io, Buja Mix. Ni sa na volia. Keitou na qai vaqara, kevaka o kania tiko na dela ni stage, se batini rara, o na qai taba. Na gauna sa viritaki kina na kemu itaba ena screen levu, o iko sa oka na veisisivi mo na kalougata ena dua na kateni Buja mai vei Punjas. Macala tu ya. Yawa. Punjas ga sa rawata vani ni vinaka tiko ni vei kemudou kece sara na staff ni Punjas mai Lautoka. Marama tau, totoka vei au na nomuni tekiteki. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Au raica tu ga vua na iloilo ni camera, au qai kidava ni o ni vatekiteki tiko. Io, au vakavinavinaka. Right. KVS, bula vinaka yaca, ke wasema tu mai na yakavi vinaka edaidai. Raica qo na nona KVS na cava? KVS ya na dua na tabana ni veiqaravi a voleka tu ga qo vei kedatou. E sa dina. O koya e lai cakacaka tiko kina. Ia, qo e cakava mai vale me vurevure tale tu ni bula. Sa dina. Vaka me side hustle. Right. Qo, vei kemuni na veiwekani, e rawarawa sara. Raica? Na cava qori? Totoka, e? Vakamacalataka mada na cava so na ingredient. Qo na pepa, qo e dua na pepa, dua na mataqali pepa vakatoka o koya. Toilet paper. Kau mai, toilet paper ka masu. Kau mai. Sa qai mai koti. Io, io, io. Leqa sara, vakamacala vei ira na gone. Mai, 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 vakamacala, vakamacala. Vakamacala, complete. Totolo. Right. Oti sa. Right. Mo qai vata. Right. Right. Na cava toka i loma ya? Vakaraitaka mada vua na camera. Na cava ko caliva toka ya? Oi. Qo na beads. Sa dina. Qo e bibi. Io. Na cava lai, na cava lai dusi sobu kina na Diana? Io. E vaka. Ia. Oi, me raica bibi na kai daliga. Ni dau vinakata me dusi sobu se dusi cake. Sega ni daliga toka vaya, ni ko lai lobika sobu, sa qai vakasamataka me ra ni vaka me commentary. Ka ni commentator. Io. Ka me ra dau cucubai daligadra. Na cava na cava levu. Ia na ka ni vosavosa, na walkie-talkie ra dau vakayagataka tu. Io, right. In years. Ratou vakayagataka tu na dau. Rei, kevaka da sa cakacaka tu vaqo, so na side hustle, da qarava tale tu. Qo na ivurevure ni lavo. Cava na nomuni side hustle kemuni marama tau? O yau na gauna qo, au dau vaveipai tu mai vale cakacaka. Dau vaveitai tu na iconi ni tina veimataka lailai. Me na veisotavi tu vata kei ira na gole mai vakamataka. Era se bera tu mai katalau tu. Right, dina sara. Dua na siga, au rawa ni vota tiko e 70 na dola, ke levu sara ke me vica na noqu terea. Dua na noqu 40. Io. Sa dina. Baleta ni raica na vanua, Right, right. E vuravura tale ga vei au. E vuravura sede Joe. Joe, e? Tamata sega ni sovo na dina. Nomuni side hustle. Io. Coffee. Toso tiko. Business, e tiko so. Io. E na matata ni nomu caka business, e. Era na tara na siga ni veisoma. Io, era na tara na siga ni veisoma. Kemuni na tau, cava na nomuni side hustle? Side hustle, ko ga ya. Io. Toso tiko malua, masulaka tiko ni vei na Kalou na ka kece. Kana ga mai na madua. Dina sa. Avei. Man with many occupation. Sega, i marama tau, i marama tau, kerekere, au na side hustle e sega vei au. Sa rauti au ga na ka e vakarautaka vei au na turaga, mo cakacaka, mo veiqaravi. Dua na ka au dau cata o yau meu dau kocokoco. Na ka tamata levu na lasu. Dua na ka mada mada kele sina. Proud sponsors of the Fijian Drua. Otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua, na veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Vinaka tale tu ga ni ena vuku ni veiqaravi ena siga vinaka nikua, duidui na vanua da veisemati mai kina, loma ni lori mada ga. Na kena maroroi tiko na lawa ni gaunisala, levu sara na veivakacala ka yaco tiko ena mua ni macawa. Eda se qai vakanadakuya na mai Korovou. Ena Siga Tabu se qai vakanadakuya. Rogoca ga na kena italanoa vei ira na draiva ni tolili mai Korovou, ni rau a veitau tiko mai rua na lori. E rau a veitau tiko mai, e rau qai sabica na lori, na twin cab. A ratou vodo tiko mai kina ko na marama koya mai kacivi na nona bula ya. A ratou tini kece na drain. Se bera ni yaco qo na gaunisala na Kings Road. Me se bera mai na valenibula i Korovou. A ratou mani qai saga tiko na motoka ya, qai bika tale yani na twin cab. Koya vodo tiko kina na gone yalewa ya. A qai sagai tiko me ratou vagalalataka na motoka ya, qai sega ni rawa. Ni ra sa mavoa kece tu, e. Mani gole na ratou na tabana ni fire, a ratou qai na gauna ratou qai veivueti kina. Sa vakilai ni sa kacivi na nona bula na gone yalewa ya. Vagolea tiko na vakanuinui vinaka kei na soli tiko na vakacegu ki na loma ni vuvale nei Inise. Dau veiqaravi tale tu ga i liu ena sitoa nei Daud mai Korovou na gone yalewa qo. Dau totoka na nona veiqaravi. Ia sa mai kacikaci toka. Au rogoca ga ni ratou gole tiko mai Wainibuka. Ia sa vagolea tiko na vakanuinui vinaka ki na nona vuvale, ni na sobu tiko na vakacegu. Tovolea mada ga au raica kea na noda bula ni vuvale ena veisiga, meda dau veitataunaki mai vakavinaka. Dina sara. Vata kei iratou na gone, vata kei iratou mai vale, na noda bula ena veisiga, na veivanua eda gole kina, eda na sega ni kila na ka ena yacovi kina. Ratou gole tu ga mai vuvale, me ratou mai lotu ena yakavi ya. Na i Korovou, sa mani mai kacivi koso na nodratou bula ena vuku ni vakacalaka e yaco ena yakavi ni Siga Tabu sa oti. Dua tale beka e yaco mai Mokani, vakaraica toka dua na cauravou, dau qito tale ga na matatimi ni Mokani, mai kacivi tale ga na nona bula. Levu tale na veivakacalaka eso, se gona sara yaga meda na qaqarauni tiko kina. Ena veivanua eso eda vakaulori tiko kina, draki suasua eda donumaka tiko, qarauni vakavinaka tiko na noda vakaulori. Ena qori, dua tale ga na air hostess mai Nadi, kacivi tale ga na nona bula, yaga meda na veirairaici tiko. Se bera na gole mai vale, veitataunaki mai vakavinaka vata kei iratou na gone, vakabibi vei keda na dau draiva, vei keda na vodo na lori, dau tukuna dua na qase mai na koro. O iko na gauna sa vodo kina na lori, a sa oti. O na qai rawa ni na vakilai ni na vinaka tale mai, ni o sa na bula vinaka tale, na gauna o sa sobu kina. Baleta na cava? Gauna cici kina na lori ya, na ka na yaco. Edaru sega ni kila. Sega na vatu, dina sara. Bibi kina na noda rokova na lewe ni gaunisala. Right. Draiva, veitalia sara sa vica sagavulu na yabaki ni nomu draiva tu na veitokoni gaunisala. Dina sara. Se bera vakadua ni bau yaco vei au dua na vakacalaka. Bibi mo dau check-taka vinaka na nomu motoka. Right. Draiva vavinaka. Dau vakavulici keda vinaka na basics ni draiva. Donu vavinaka. Me rawa ni na dau matata tu ga na veigauna taucoko me na kakua ni vakaleqai keda. Right. So na gauna ni vakalevu tu na music, o sega sara tu ni rogoca na Na veisau ni rorogo sa solia tiko mai na motoka. Io. Dua beka na ka sa leqa tiko. Dua na ka sa leqa tiko. Se dua na sikinala sa solia tiko mai liu. Right. E sa ivakatakilakila ni dua na ka sa yaco tiko vua na nomu motoka. Keda tale ga na dau vodo tiko ena veitolili, eda dau so na sign ena so na draiva ni sa wawale beka. Right. Keda ra ni tu ga, kele tu mada ga. Kele tu mada ga, vakalailai. Se bera ni tomani tale na veiqaravi. Vaka tale kina vei kemuni na draiva, ni dau vakamatote kemuni mo ni dau cegu vakavinaka. Dina sara. Moce vakavinaka, se bera ni tomani na qaravi tavi. Vakacegu vakavinaka ni sa wawale baleta na tolili qori, e rawa ni na vakasosomitaki tale. Dina sara. Na nodaru bula ni sa na kacivi, ni sa na oti, sa na sega tale ni na qai dua tale. Mai valagi, mai valagi. Io. Speed limit. Na speed limit. Right. Dua na turaga ni Right. Ko sa qai biuta toka mai vaqo, mata ni nona speed limit, a qai biuta toka kina itaba ni ratou na nona lewe ni vuvale. Oi. Me vakananumi koya tiko, me kua ni pasitaka, vaka me veimamataka sara ga. Right. Na nona speed limit, kaya na time, sa cava na yacana ya. Io, io. Veimamataka koya na speed, na vanua e speed, koya qai biuta kina na itaba ni ratou vuvale. Right. Me rawa ni veimamataka. Io. Na veimamataka koya sa na veimamataka. Ena tukuna koya na speed limit. So ra dau biuta na taba ni wai botoni vanua ni siviti. Io. Baleta mo butu yani me kakua ni lobo sara. Right. Me rawa ni tu ga na siviti. So na ka vaya, e? Io, me rawa ni vakananumi keda toka. Io. E dua na marama ya ni ratou gole tiko mai me ratou mai lotu ya sa mai kacivi koso tu na nona bula. Sa biu tu ratou na gone. A biu tu tamata na gone sa gole yani. Ia vakanuinui vinaka tiko vei keda ni da na maroroi tiko na noda bula, noda bula e dua ga. Ena dela ni vuravura ni veivakarautaki oqo. Sa vei ira tale ga, vei keda tale ga na dau vakayagataka na gaunisala, io, vale. Right. Bibi tale ga na dau qaqarauni, so na gauna sega ni, au dau dua na ka dau vakasamataka na zebra crossing. Io. Dina ni noda o keda na lewe ni vanua da dau vakayagataka me da dau taubale. Right. Io, sega ni o lako tu ga yani o sa on. Io. Mo sa takoso vakasauri. Tu vakadua, rai na mawi, rai na matau. Right. Ke sa lala, se sa tu vakadua ruarua, sa qai takoso. Dina. Donu vakavinaka. E so na lori leqa tu na kena bereki. Io. Te sega tu ni kila se tu vakaca tu na vakasama koya on tu mai ya. Donu vakavinaka. Ka bibi kena da Na siga cava ga qo, sa bera na siga ni mate. Io. Lotulevu. Io, Lotulevu. Au tiko wavoki tauni. Mo volivoli. Wavoki tauni. Io. Bera sa na gone yalewa lailai. Se gole tu mai na qo, sa via takoso o koya. Io, qo hook tiko. Hook tiko. Sa u kila sara ni o kemuni. E vaka me, o koya tiko koya, au sa raica ni sa tu mai na lori ya. Io. Na lori ya, nanuma ni sega. Io. Ena vaka a lori qori. Vaka na sa, dina sara. Iko vaya mo dre tiko mo biu tiko i liu. Liwa, liwa. Me ga takoso. Donu vaka. So na ka vaya da na ni kila kina, e? Dina, dina. So, right, io. Kerekere i toro ti basi ni drau sa duri loma ni sala. Donu vinaka, bibi tiko na noda kila na lawa ni gaunisala, ena vanua dodonu me da takoso kina vaka ga tukuna o Debs, na zebra crossing. E tiko tale ga vei ira na draiva, vei keimami na draiva. Na vanua ko na, e tiko na zebra crossing, ko tiko kina na amber light. Io. Ko na cina dromodromo, e. Na amber light ya, iko dodonu mo na tiko, mo na duri vadua. Baleta na, ena vakatauvi draiva. Na nona kele, vata kei na nona toso tiko ga. Yaga mo drau na veirairaici kea. Yaga mo na kila tiko so na tips lalai vaya, ena nomu vakayagataka na gaunisala. Sa na mai cava tale kena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, sega wale ga ni veivakalasai. Solia tale toka so na ivakasala vei keda ena veiyakavi taucoko sara. Na makito tale na yakavi ni mataka, o Mika Qalobula. Elena Domoni. Dennis. Na valevu sara Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua.